Sta registrando. Dai, iniziamo bene, sta registrando. Si muove. Giorgi. Dopo 6 minuti e quarto. Guarda la palla, dobbiamo aiutare in quella situazione lì, eh! Dobbiamo aiutare Andrea! Muoviti. No! Sì. Come due punti? Stava mica tirando. Ah, sì che stava tirando. Tutto scarico. Due! Oh, vai fin qua, non ti riprendo. Zata, mi metti sulla palla. Bravo, Tony! Bravo! Sì, Blasco! Sì, Blasco! Io vedo, io metto il piccolo. Sì, Blasco! Ti vedo 1,20 m, va. Uno gnocco. Adesso prendo il campo. Oh! No! Arbitro, dai! Se si poteva portare via. Sì. Ma neta tu! Ma fa tirare quello lì, no? Cinque, quattro, tre. Ah, ma sta tranquillo. Difendere sul tacco. Fallo, fallo. No. Ciao. Palleggio, oh! Perché non può tirare il colpo, non ho capito. Perché l'è passata la testa così. 0,75 al tiro, come cazzo fai a vincere? Su, bravo arbitro! Max 15, Amedeo! 3, va, va, 4! Dai, Max, dai! Bravo! Sì, sì. Serve 8 pari. 8 pari. Che regalo che mi fa, che regalo. Chi era il presidente, Carlo? 18 minuti contro Guadagnino. Dai, va. Fondo, fondo, sul fondo. Meteghe un fià de cuore! Era fallo, era anche fallo. Sì, bello di Rocchi, sei. Punti per Pagotto Giovanni. Sì. Cosa ha detto? Guarda, questo vecchio schiaffo finalmente. Varda el falo. Io sono contrario.